Yes. Aha, gur míle maithagad a bhíl. Glóras, chatína. Hai bheag dit an cafe bestellen. Right, Liam. Bronn Lars fit noch. Well, cat go leor mar sin. Well, ar aile sin griniú. Nis, bhhailm go dúr hása faoi scéal na mrá Americáni sin tesacha trína. Ein smaointe agad hé. An seanyank voor bos me bí an ní skillpin sin. Ach nach bhfuil neart ceistrád. Céhí, Cerabasí. Test of the Dumbervilles. Na beidir hound of the Baskervilles. Beidir si eis go rosnú na díalta sáintach. Sin ceist cháíre, cén fá gurthána sí go rostaróil chorabí. Agus an rósaí go sí chun bás áil. Ní sé Catrína tá sí ag tachailt. An nenim dé magad at bhú me láras. Níorintach seanyank bh cua orra. Mé heb go bud scéal le Liam fer an de fógraí báis. Ach tí haig, ní sin scéal. Nach bhfuil cholach an na caiintsfaí. Tá mí smít am héin mar hálín se. Bhfuil aber machíad mar sin. Cé cheapan tusa a cheanna é. Wel tá coppla dyn ein ti na. Tos i le siwd hws. Míal? Shh. Eisiau nhw Daniel. Fer gno i cynt, wy'n iart erig le nestu ege. Tá le délamsa. Tá me cínt go bile síle náitinis. Nis a chuoine úsle. A bhíach muid heachtar éis. Stop, Lauras. Sheila! Ja, tá sé luga brí machchan. Cén fáile bhhaach sí rosmú chu taban sin. Agus le Denise. Ní bheach teirig deice. Nach sé cholachanna, bhaid meach cuair Denise náitin gan táta. Tá me cínt go síle nó ar nó. Ar a magatá tú. Or Sheila. Chatína. Síle séine. Stop, Lauras. Well, cén fáile bhhaach sí rosmú chu taban sin. Béidir. Tá nerid y tíachta sy'n gymwch dy rostyn nhw'n lein ti sio. Dietach siag o dyn y bydd o'ch. Is Liam dach a caffi? Mád bheal. Wel, fec i mi di chael y glwa, all right? Okay. Slôn. Slán. Isce porta. Ó, hirna. Ní intrasa be go bhfuir an bhean bocht bás. Well is hetsa, go bhéiteach na gádaí heachta steach an doras seo na sin, nó méad a be. Ach, ní le neart ar na rudí sin. Be chuil hort cear go leor, a nó Brusta cuireice agus an éisir a sián ar éanúd. Weil bheith sé cluistína sin, am mai an tuisce porta bu an tí le ar éanúd. Brana, ní ra mise achas said a fút. Ó, ban yes a bhíonte. Nach dealaí eisteach go deo na ra aine na ólas ag géanaan ora. Héis go mas Conamara. Bhuirtar sa mór an ólas fuaithe a héimeid. Fuair me siúr dúáin amach fum héin. Fuair me mach gráiche na mar. Canna dom bhúrlug. An tach an hain for kaikis. I know. You know, we must really happen that must even a non a whole honeymoon. He should be the harla orlishin. No, imagine. I get here, Yana. I mean, tan tach I going name. I need Sam. Maybe a couple of party. Did them with sleepover more aggro. Because I'll bring a couple of video. Yeah, a couple of thriller. No, Rose, a couple of chick flick. Get for high fidelity. Yeah, I'm going to really cussle Eddie. What? John Hughes and Cussle Eddie? Please, Rihanna. No, come with a couple of thriller. Oh, I guess a couple of comedy. Yeah, parties. Efra kaikish umla. Rosa, get for skull. Rihanna, get for skull. There's not like absolutely women on douches. Hate the parties crazy, have I said? Oh, cynta big. Mar dú seo mi sig go pásanta sibh. Ó agus ní bheith an fartíís ann. Ceirt?
Ní bheith an fartíís ann, is féad le bhraint a bhgóda a thu timppel ach sinna méid. Cum leiscail ach cé us le ordas a chuirthuine inar deach hain. Dír bhór náhead agus sinnéidirm ar a thutíh agus sinné a dhéaname. Nis má tá aon cheiste go fé sin tá míle fáilte roibh glécha chuire. Right? Tá sé sin sacré mar sin. Tá sin nám an tuig a lána. Ceirt? Á, Ellie. Tá mé bhuichaí tá taachta steach am. Seach bhil seúil sé Tá cinint dearm dúnar méidir hála. Mu sé tiigim stór. A chanú bheit chuilhainna mar chéile a méidirach an bróga. Sem mes amsúla sé ghfuil me cheap bhfuil marach go miseach gorána le. Ach ní ratú grána le bhhaid a chora be na bí ráí mar sin mar ní a baint na páirt ésa le bástam rá sin. Mar go mé díidir chreisáile go gatíí imachúil sé. Ó acha ce tá lehantal tuistechanis ná chuiseach sé sin ó. Táach an nervseach. Tás an gnéar mar rud cinn bailach na gine má únseach im héin. Ní dhéanana tú ná built. Nach chuirtas aglahar alfaid a London hána. Bhí sé sin antóíile. Deach bin fada ní sam cetarm chuide bin ar chud am néal réad a smaoine faoi. Ar éisteo. Tus a becheart bhar churáglah sin ní éis na churáglahharsa Bei tú tá. Sinné mar sin isháma. Má bhí me tastal an feta tú glúchar. Hello, Hora, Sarah. Hello. Ní marm de rublaid. Gom níisce? Bhfuil níl sam sa mór fi de costta seo. Ach tásúla nach mí ar a mód sláintíocht amach. Níháile níos troch luúhaint ar a mín bí? Ní bhíon orpa hecht amach a chaitiríanna. Tá brúnar man se, tá defir arms. Sin is 9 cent chatíanana le heil. Eis, seáid. Go mágad. Coile, éit ce lesa fún fob? Hámsa ó ná cechi méach scéal a bheith mu léidirsa. Nach méidir de léad sa smúfach scéalacha, ha? Cechi sin is chatíanana. Inis chun. Bei Pádar cheanna pob. Pádar? Idir me héin sú héin. Off the record mar zera. Gnó sé anyway. Off the record. An lá a gláise catína íla an scéal bheits off the record. Beis necht an neftan. Right, well, sír go cum go dám a mún seo. Slán, Sarah. Slán. Má ceáil tú goil bhfuil second death. Ní is chat sin a ríir tá. Just gur doharú láil faoití haig. Bes tú cheanna. Gus ceach mar samsa. Nach tú einst níos an bhór le chéile. Ja, mis níos mar sa go le hort. Wa fiún de mar chat sinna. Was déirt, a gapel dún go nach tiksniks gníit natsa. Bhil, ceáil tú héin? Ó, chatína táhach, cin á defir ar munis. Nancy. Tom, ceach bhfuil tú? Ceach ar le taíocht leisteach. Ceart? Kom leiscil, ní nach ní rá méagsúlaat. Bhfuil bhí ochar fág ag sin éad gom. Bhí gach éon rud ebre amach go hanmhaci. Ó, tíigem. Tom, an ráis a gatsa faoin sacrú seo. Ó, bhí. Tá tú cinse? Ha bhfuil bach sé eisteach duine bogusteach am a hachan a níos gom héin faoi. Clétá rá gomeach. I réon nos tá mé anmhuiach go teach mé thógáil isteach. Tá bhí sé fíor jasagat. Nuair hána mé an ús as bla clia, ní rá héon chuine gom bheith bogatí chá lua. Ach, choiríonn siad a chud rudí héana a bheith hart. Rinne Carolium, Irene seo, tá sé go hálinn nach chuil. Go hálinn? Ná bhí bórtha Tom. Hús mo heomar héana a crocha mé. Ní me bórtha. Ní chuna mé seachart ar charbe. Tá mé cinse go maiid cuasaí go bra, agus déting cabhrú le Dylan. Dylan? Nach bhfuil blianta fada caite gom le clown Vince. Ba ar hinnéid agus Vince de thógáil gan mé as seo amach. Cob an té? Stop! Oh, Dave! Stop, Marilla!
a bhfuil me, bun tú love. Bagnach. Meg sé come agus éma. Feice mé baltú. Okay, sorry for seo, Dave. Slán. Fianna. Hello, Conor an seo ríist. Tá teachtarad hábhachta am dit. Lu glíman is luí agus bhíon buíocht a bhit a gléach chu raisiarm có luas is féidir a haig. Tá práin a buint le seo. Ok, slán. Tá bhhair go le eviction order aige. Géir me seo más a fé par a geidir seachtainine. Bís a bheith fphobal na éannathe a Lanzarote tan. Thgurlinn táisiart a rísin sin. Thgurlinn targad an offshore account úsáid. Lanzarote? Ó, tá se go hálanach meach. Spéir chom, trán na geall a gaiine, na héanach í fad í le gan le. Wat is dat de dode wel? Lanza bloody rotty. Brianna, kif an noch se kur sa postad? Ní sé den máchat fiú, you know Mario I dadu. Tá sé sinna lu dintam. Ó ja, agus cé a semáin. Ní hína for milliúnna. Ní bh machchan CEO ar an idirlín.
So mar sagad altucht an gáile. Rí tú céirt? Tá mé gur altucht in an gáile. Agus cead fúne, ce fin na planna lu bhí an, bhí anscoil go blach chéile chéile rinne. Tá sáach darma muoin san Roise. Tá mé gur facht an gáile so go min sco go éí. Tá chun a chachaí a bhíle míall an amadan sin éí. Ceach me mí a háchaí. Tá altuach má céan a physiotherapy. Spéidir ní sár. Ja, rian ach bhd gur physiotherapy an riamh. Agus in is sin lu caiite snéad míall den bochal fánach sin éí. Ní mochad fánach a éí Roise. Tá me an rá leis. Ach, ní cecht a sin so go neach le plót an os Dave. Ní sé go rúirú sin. You know, ceap me gur scuil special to Adrian. Cá sé gur me mícheart. Agus de cent leis. Can go an caí an láid i bhení? Nar hen se leat. Well, ús mu pónarí espresso an idal an seohir, ná an instant coffee. Seans nach bhfuil cleachta deir. Ó ní héchan nach clecht me bhernix, ní héchan nach dainn se machchanid, blas beh go mar agur se anláidir. Freis go dúirt bhí se. Gur máadhhaire. Fád espresso beans a tógóéis sin. Ní sam na beans a bhení. Ach sé dí haige a go résom sa bich set. Measta bhfuil buil be. Bhfuil buil a bug be máid spéidir a cheanna. Measta? Ní sam a chonig me sé héna caiint de canan níos lochtainniu. No. Ich heb go bei Pedro an túnar nó. Siúr, cha meach an áit ceannaíach nach meach an scéal scapi ag séir fod na háit a bhíon amse. Spe go buil, ach sam hana rin sé sin chuide befósa. Mes cad éanas taig Angelina-ish. Bháin siad thart nó? Mula siad lobáit cinn teile. Chaine me díis, aní an áte le go bleáil. Míhall, bí cínta go bhfuil. Ní duine taig go déir nach cheach an sús ar híomh óthar. Bé éir go sábh take sin náit cínt. Sé tríos tá sias nó náte be. Cenáid, na Cayman Islands. Ní sam bhení, é bí ce faoi híomh bhór, sé déidir mór ag mástada agus tiile deulaige. Mí, lena seach. Bhíola bhení, go síos ben scéal a fadaige sin. Hey. Oh, hi. Ce go tú? Bhrislead. Come on. Spráilm cóla ar bhagam. Fiú mas mis atá an. Fiú mas atá. Tá cum cinál tar se chuirta. Ja, nach chuil is an deall pub sin agus tá réidir ar brista a chóir. Well, bí cupán cafe agad mar sin. Beg. A bharnig go leisceil, bí cupán cafe an, cean mór le dul. Cear clear. Níl cumar ó hástal ar téanach chuirid. Ja, bhfuil tá cúsla sin. Well, tá sugad go an Nancy le fanart in a feicú go lá. Ne, tás. Well, is cosú inis. Go mé sé fanart níos fuidir ná sin. Cheap mé gur fléisisin éidir sin leat. Ja, well, bhí córá an cear go leor, ach ní hiig mé se gur sacrú búna bheitcha. Nancy focht. Sin ní híos massa. Wat happen tú? Tá sortal macham go stop agus má bagach as áirsúma. Róise, na bit na únseach é tain. Is mo het ket in únseach te heen, tussen. Ik chu mú a chachaí, ag mí argad brandna. Dus lei an amadan sin Eddie Rocket a hasaf. Róise, look nádina seo. Tá fannach sa sin mar céanna óhrúgummuid. Ce fá an árach mu sin inis? Maar ní mis a gar rudí rile ach tusa agus an lippete bug sin. Well, beg se ad má hen, mat a misle ag bugach. Nis bugmachs bhil a hel. Cá go bug a go dtí? Siúma Nancy, siúma honnach a beter. Áit de becht a humor sa. Róise, please, ná bug amach. Dylan Bach. Tá sín ahar agus mar bhaid chuile fáiste. Gus ce go ledín bug sin. Agus inis tá Nancy héis bag seach teach. Ja, tá sé sin beag an ína áráis. Agus céimnar se eile. Tá darlach rud a big tam is ná ligadí. Well, déach sé gur fi chóm Connor bhhac fi Dylan. Becar am sa bheith gemacht. So, cinar méid a cháirtí? Níl sam. Dúirt sé go méidir nach meid sé go dtí nocht. But fi dul seach gáil a páirt am siad an radiator. Well, híl an meach feibe tíocht ar fáirtna go a chása. Ach, mat a gurí fad má haach sa go níe.
Muna gurg sé astad. No an answer no. Colette sin, ikke mye seo. Bernie, tú go mis go máir seo, okay? Hi Jack, how about you? Tom, come is leart le chéile. Oh, verkeerd. Ní inis, be ma dún an cafe ag sé fé le fense? Yeah, okay. Come on. Jaar go sé dachar a hiiscint mana duine go chúplaú. Ach, tá sí níos tábhachtí go má drofar fiú. Sí Róise an cara is fearr atá am. Tingin tú? Buggy misisteach dí mar amar bí éileanswitch. Eddie! Ceapmúil tú go beagín thar fór le seo. Sí, ní higann tú. Come on, Rina. Ag gan gem lína agus an burti go pósta. An mai arm sa ma hiomar cul de rins le fear Róise. Ceapmúil fáibog na fórsams. Oh, ní bheith. Look, tá mis agus Róise fáach sa siomra céanna ó rúgumad. Níor go chamad das rá ich na chéile díomh. Well, Jane Jarmer ar Róise. Tá mis atanis. Agus tá is am rud a bháin atá sa nachfuil ag Róise. Oh, Eddie! Gur míle maithe Joe. Ní tú agla bhíntaach. Gur maithe. Téimar do bháin is ná go méir na moltóirí a luúir a CV a heáil. Ní an chríal go chuide chólachta. Chlús fe sin génta gom be me deang bhfuil leat. Aber lána go. Gur míle maithe. Gnéir leat. Slán. Gur míle maithe rééis. Hi Jack. Tom? Coffee? Yeah, back you're right. Smaoine tusa riamh faoi Dylan nuair a dtír tú ar Nancy bagaiste. Hello. Oh, Connor, hi. Is er fós? Is er geen dachar. Tá near spáis. Yeah. Okay, yeah. Sure, feic mé sin now. Agad or slant. Tá bham Jack, yeah. Bhí tú can sure Dylan? Bhí, agus cáma rá ghfuil má bórú faoi. Cé tá rá? Séir tá má rá, Tom, ná go bhfuil saoil níos fearr tiltte aige. Smaoine tú riamh faoin tunach ar a bheith gin teacht agus an imach se ar fada a héile a bharbocht. I mean, cai se nach bhfuil is a cai seasan sena den arbe? Well, fi so gan gra muine lagad. Ach sárin se seo chulú tá tuistí mai go dí seo. Céir fút héin, Jack, ha? Céir fi tunach ar de híocht agus imime héin ar Dylan. Céir tú go man jágáil a ríist agus muidir ligin síos a ríist. Ní mar sin atá se chorbe, ní gortaint se Dylan riamh. Ach gorta há mise, agus dúsáid á mise. Dúsáid mise hasa? Dúsáid? Ní rá sásaí go dtíar amach chaidir le canar miltí agad. Ó, sléir nach bhfuil tú géirí bheith Angel amach, ní tú sásaí ligin stéine ar bheith Angel amach an airad. Níl se sin fíor, Tom. Ar bí a chugad. Am agad chéna bhí tú gánaí. Mo sé trúan cású. Tom, fine! Tom! Tom? Tom? Jack? Jack! Jack! Tug an rééis nach chut. Ní idir fáit an fós for God's sake. When you go have a gúlach, when you do aglah mother too. Well, yeah, ceapan go nearna. Is tá postse bhfuil go mór.